Apatu tili ndi nkhani yomwe ikuzungulira kunjaku, nkhani yokhuzana ndi mkulu wina yemwe amatchedwa kuti no Gerald Chavez Kampanikiza. Iyeyu ndi amakonda kumapereka nkhani zosiyanasiyana ma-update makamaka pa Facebook ndi kwabukano nkhani yonena kuti akuti kaya azimayi atatu kaya kulimbirana iyeyu kaya zikhala motani MG1, MG2, MG3 makosana. Ifeyo nkhani izi timaziponya ku Malawi Trends TV kumeneko makanganda kuti notino zimakhazi kupanga trend zikuzungulira komabe ndibweretsa kunoku for some reasons tengwetsatira motere kunena kuti kulitu mkulu amene sitikumudziwa tikuti Gerald Chavez Kampanikiza. Iyeyo ndi mkulu amene ali ndi page yayikulu ndithu yomafika 334,000 followers. Page yayikulu kwambiri, amayikapo nkhani zosiyanasiyana. Of course amazitchula kuti angoni ngwakongeresiso mkuluyi koma abweretsa ndithu ma-update moteromo. Now mkulu amene iyu ndizoona kuti nkhani yomwe ikuyenda kunjaku akuti anasiya mkazi wake wa ana atatu. Now awani ma personal issues mwa verses ife mafuna kupanga atake munthu personally koma pali zifukwa zimene tikubweresera nkhani kuti tiphunzirepo ziwiri zitatu. Anasiya mkazi wake wa ana atatu pa zifukwa zomwe iye akudziwa, kenakono ndikukapezeka zonena kuti anakatenga mkazi wina. Ndati kamakamba izi mkazi woyambayo akuti ndi ameneyo awetatu kumuyikiratu anthu ngani mene zozungulira makuti MG1 ndi ameneyo. Anapezeka zonena kuti anamusiya ameneyu napita kukapeza mkazi wachiwiri yemwenso ndi ameneyu. Ati kumachitatu ena kumalembera kuti analanda ni mkazi ameneyuyu kulanda ndithu kwa MG1 uja. Now after that kunapezeka zonena kuti ndekuti kayaso apeza mkazi wina so wachitatu kaya I don't know what's happening there koma ndekuti mkaziyo ndekuti ndi ameneyu amene wangupezi kuti mkazi ndame wayamba kuvunga zituzi nosopano kuvunga zituzi mwayiona zonena kuti ati kaya zikhala motani kaya mkazi ndameneyo walandaso ndekuti kwa mkazi wina wachiwiri uja sopanoyo ukalanda so mungathe kuona zoti ndekuti 3 times tingoti kusintha ndithu akazi katatu. Anyway zimachitika zinthu zisizoti ndi zopanga sitifuna kumpanga atake iye ali ndi ufulu wake choice yake koma zomwe zozungulira ndi zimene zizi situ zina ndi zimene mukhala mukuziona ndekuti anayima apo malo amoza kuoneka kuti kana atengerana kaya kwina kwake basi ukasangalala kumeneko. Anyways ndi moyo wawo private life koma tinganene chani zabwiranu supano zikutrenda funso ndronena kuti ndeti kubwesa zinkhani zimene zifo chani. Iyeyo Geraldyo anabwera mama walero fana zizoti iphulika nangasi mmazuwa kakhala kuti loli museko iyo tumapereka nkhani zako zikaphulika umazidziwa zisanafike ponena kuti pulikiratu pena paliponso makhala kuzidziwa kuti yaphulika nde isanapange ndiyipangiretu control chani kapena ndione ndingapange motani nangasi ndanabwera mama wawo kwambiri ndi nkhani yonena kuti azapereke ku mtundu wa Malawi makamaka kwa anthu amene amutsatira amafotokoza pamenepo. Of course ndikapanga check sinaipezeponso postiyo obviously wayidirira koma ndayiona ndithu leroli kapezi kuti amafotokoza kunena kuti ayi ndifuna kungofotokozera makamaka zomwe zozungulira kunjaku. Unali mama wakwambiri tumenewo zonena kuti kulizungulira nzisu za mzimayi wina wake ndi nkhani yokhuzana ndi ineyo ndili naye ndizoti iyeyo ndi ineyo tinasemphana zina zake nkhani ndionena kuti iyeyo koma ndi ineyo panali ndithu ubale unakalipo obenga khale tinasemphana zina zake za mkatikati koma tilinso ndi mwana wa chaka chimodzi ndi miyezi ingapo chani koma takhala tasemphana ndithu kwa zaka zitatu koma within zaka zitatuzo ndekuti pabadwanso mwana atasemphana ali mosemphana omwemo koma mpaka makumana mpaka mwanaso. Anyways let's not bring that up. Tikukamba zonena kuti izi nkhani za personal funso ndronena kuti tsopano mukuti tisazibweretse izi za personal sitifuna kupanga atake munthu nanga bwanji tikuzibweretsa nkumazikambaso kodi ndekuti sitikuzitsutsa tokha pamenepo. Chifukwa chimene tabweresera nkhani nchonena kuti kukhala iweyo munthu amene umabwera pa tsamba la mchezo ndi kumaulusa kaya zinkhani kamapanga zina zake public figure tinakambako zonena kuti
sizoti iweyo ngakhale perfect mu zinthu zonse, komano kuyenera kudziwa zonena kuti maso ambiri amakhala pa iweyo. Anthu amakhala kumayang'ana umakhala bwanji, moyo wako umakhala bwanji. Ndiyeno ukuyeneranso ziona kuti moyo wangawo ndikuwulida motani, ndi ziti zimene ndikupanga zimene zingathe kusokoneza ifande kuti no sumangoyenda wekha umakhaso kuyenda ndi kuti ndi chiblandi chimene iweyo umakhala ukupanga zinthu zimene umapanga zidza. Anthu ambiri amakhala maso ako ali pa iweyo. Nditi kukamba za ma social media influencers, fwa iyeyi ndi social media to influencer mwa njira ina yake. Tikukamba za magayi amene amenya journalism, tukamba za magayi amene amenya alini mablandi osiyanasiyana, tukamba zonena kuti no anthu oyimba kuli ena amasitcha ma content creator, tukamba za anthu ochuluka, anthu osewera mpira, tukamba anthu opanga zitsuzo, tukamba iweyo ngati uli munthu amene umapanga zinthu zina zake zoti anthu amakhala chidwi chawo chili pa iwe, kagulu kenaye kamakutsatira chifukwa cha ma services zina zake zimene umapanga ofa. Ndiye kuti no ukuyenera kudziwa zonena kuti pakakhalidwe kenakake kamene ukuyenera uzipanga baedi. Ndinkakambanso kuti pali nthawi zina zake zimafunika kaya ukupita kugulu kuja ngati ukayankhula, kodi ukayankhulamo zotani, wakonzekera bwinobwino, kodi ndikakhala pagulu ndizipanga motani, nanga ndikakhala ndili kwa ndekha private life ndizipanga motani. Vuto limakhala kusakaniza moyo wako wa private ndi moyo wako wa public, zinthu zosiyana kwambiri. Nthawi imene iweyo ukukhala ngati no public figure ukulusa nkhani imene maulusira nkhani pano, sindingamabwere pano pa ndikumasakaniza pono nkhani zokhuzana ndi okay mmene ndikukhalirano kaya ndokondedwa wanga, sindingapange zimenezo, kapena ndikulusa muzotani ndokondedwa wanga. Zimenezozo ndi zimene zimasokoneza suso pano, zimasokoneza ndi kuti blandi ndi iweyo. Sipamafunika pazikhala distinction pakati pa zinthu ziwiri zimenezi. Moyo wako uzone kuti uyu ndi moyo wako wa private, ndi uliso ndi kuti ndi moyo wako ukayamba kugwira ntchito. Mwachidule tikambe chonchi. There should be a distinction between a private life and a professional life. Okay? Moyo wako wa ntchito ndosiyana ndi moyo wako wa kunyumba. Sindingamapita ineyo kunyumba kwathu kapena ndikakumana ndokondedwa wanga nendizikanena kuti no ineyo ndi Justin Tech, ineyo ndi wa Malawi Trends, for goodness sake, ineyo ndi Justin, of course ndi dzina langa iti, komano Justin Tech ndi ina. It's a brand on its own. Ikupanga brand choko Malawi Trends so ndi ina. Mwaiona ndi brand. Pali kusiyana pakati pa Justin ndi Malawi Trends, pakati pa Justin ndi Justin Tech Malawi. Justin amangogwira ntchito ku brandiko, mwaiona, ndi amasanduka no Justin Tech kapena Malawi Trends nthawi imene agwira ntchito. Koma ndikaweruka kupita ku nyumba sindingawapita no iwe ukondedwa wanga kapena ya balanga monditchule rine Malawi Trends, ndipo anthu ena adinda kumanapo ndi ukondedwa wanga ena kuti iwe ndi wa Malawi Trends. Ineyo ndi Justin, nthawi imene ndabwera kunoko tazisiyanizo ndi zimene timakumana nazo rutika ndi masanduka ineyo wa Malawi Trends kapena Justin Tech nthawi imene ndagwira microphone, ndili pa computer, ndili pa camera, ndikuwulutsa nkhani zija. Nthawi imene ndimene masanduka ndine mangofuna kungokamba zoti pakuyenera pazikhala kusiyana pakati pa life, foti zikangophulika zako za private zomwezo zimakhala zono sizimachedwa anthu kuzikamba. Faso kuzozonena kuti kodi no ndati amene amakufuna zabwino, ndati amene amakusatira muchona, ndati amene ali mafans eni, ndati sikuzozora, ndati amwe ndadani, sikuzowa zinthu ngati zimenezo. Ndio mafunika be at least to be careful, koma that's what is trending here. Mwina soti ngangopanga pick one lesson here. Nano ndifuna upanga attack personal life. Koma no, what kind of life are we living? Tikukhala moyo otani ngati amuna komanso ngati akazi, kodi tikukhala moyo otani? Kwachuluka ndi kuti no kaya ndingakambe botani, it's not a good life. It's not a good life. Kusintha mapartners sitikungokambiraso za uyuyu, let's leave aside za Gerard. Komano zikuchitika izizi uyuyu Gerard inde asakhale ngati kuti koma zikuchitika mmakomo mu konena kuti no tikate tasintha nkazi kuteri kapena tasintha mamuna kuteri, ena kusandusana ndi kuti no mawallet, ena kuti uyu ndi ATM yanga umene mabango drone drama azimai. Guys, what are we creating? What kind of society are we creating? Kodi tingapeze munthu wina wake ndi ukhala okhulupirika kwa iyeyo chifukwa nthawi imene
timapita kuti no kapena tikapange kaya za unkhoswe kaya tikapange kaya ndi za banja kaya ndikukamanga kwati amati for better for worse ti pamavuto pamtendere zinthu zonena kuti nthawi yake ndithu muzakhulana muzakhala ndi zimavutozo koma ndi kuti no you should stick together mukuyenera mupeze njira zonena kuti noyo mukonze zimavuto aja bwinobwino opanda ndithu kulekana ngati zili zonena kuti mozozoti simulirede why not kufatsa ndi kupeza munthu oyenerera koma mukatero masiyana tukambatu za amuna ndi akazi omwe fatikozi kumangoti Gerald anasintha akazi kodi tikudziwa zimene no mkazi winayo mkazi woyambayo zimene amabanga zimene kapena samabanga kuti vuto lenenene kodi ni ndande Gerald iyi kapena ndazimayo situzopa koma tingakambe zonena kuti ovasi tingadekhe bwinobwino kunena kuti no tifatse bwinobwino ngati tikuyang'ana achikondi ngati tinawo kale kodi tingapeze njira zonena kuti no pamene tikukhulanapo tikonzepo bwinobwino ndikukhalirana bwinobwino zinthu ngati zimenezi anyways maganizo chabe awo akuti